водз. Кадыс менам зэв уна выйым. Просто кадыс. Мыйкӧ висьталыштны лоӧ. Бать-мам керкасянь матын миян выйым водонасоснӧй станция. Сӧветскӧй кадад совхозлӧн лыддьыссьӧ. Мӧс карта да, порсь карта да, кытчӧкӧ ваас мунӧ, наверно, мунӧ. Но век мыйкӧ джӧмдӧмаӧсь налӧн сэні. То ваас абу, то ещӧ мыйкӧ. Сӧветскӧй кадад вӧлі бать-мам керкаын часто татшӧм ми процессия видзӧдам. Асфальтыс, гашкӧ, эз на вӧв. Локтасны вӧлі зэв уна лёгкӧй машинаяс. Чеччасны сэтысь амынь кыз рушкуя, эта пасьта пельпома мужикъяс, ставныс галстукаӧсь, шляпаӧсь. И став чукӧрнас насоснӧй станцияӧ мӧдӧдчӧны. Унаысь татшӧмыс вӧлі. Ва ёна вошласьӧ вӧлі. Ӧні ог тӧдӧ. Тайӧясныс, а бать-папкӧд видзӧдам ӧшиӧд. Мый лоӧ водзӧ. Что за процессия, мый вӧчӧны. Видзӧдам да бӧр локтӧны став дзоньнас да мыйкӧ чукӧрнас. Ӧта-мӧдыслы мыйкӧ висьталӧны. Мыйкӧ доказывайтӧны, ми ог кылӧй. Лёгкӧйяс вӧлі сӧлӧны машина. И жӧ став чукӧрнас бӧр лэччӧны юркарӧ ли, районӧ ли. Папӧ век вӧлі сералӧ. Та мыйта пӧ мыйӧн кайлісны насоснӧй станцияад мырсьынытӧ, ӧні пӧ ваад лоӧ. Кыдзи эз вӧв вошласьӧ вӧлі, сідз жӧ и водзӧ пыр вошласьӧ вӧлі, ӧні ог тӧд. Гашкӧ, вошласьӧ вӧлі. Вот, татшӧм вӧлі вӧвлӧмторъяс сэки. А ёна водзынджык татшӧм уполномоченнӧйясӧс чукӧрыд вӧлі озджык волыны. Сэки вӧлі век мӧдӧдӧны ӧти мортӧс. Оз унаӧс. Районсянь, райисполкомсянь ли, райкомсянь ли. Вот татшӧм уполномоченнӧйӧс мӧдӧдасны важся кадӧ нин, 50-ӧд воясӧ. Ыжвидзӧ видзӧдавны ӧшинь увъяс, ӧшинь ув йӧръяс кытшовтны, кодлӧн мый выйым, код кыдзи мый олӧны, уполномоченнӧйтӧ. Сельсоветсянь сійӧ петас и кутас ветлӧдлыны ӧшинь увъясті. Кытчӧкӧ блокнотӧ гижыштӧ, то ещӧ мыйкӧ, то юрас сюйӧ. Сэсся кывтыдӧдз воас. Ӧти керкаас сійӧс корасны чай юны. Колӧкӧ, не только чай, но колӧкӧ и курыдтортӧ юыштас. Миян ведь зэв гостеприемнӧйӧсь йӧзыд да. Мортыд и сёрмас. Узьны воттӧны, ме петан ог узь, сельсоветын пӧ муна. Колӧ пӧ мый сюрӧ гижыштавны да тай. А биыд ведь сэки вӧлі кусӧсь, водз кусӧ вӧлі. Ывлавылысь. Да ывлавылас вӧлісны парак тол сюръяд да кӧ, наверно, эськӧ. Мортыд петас, сельсоветад мед мунны, сиктсоветад. И тӧдтӧ менад вошӧ. Оз тӧд, кыдзи воӧдчыны сиктсовет керкаысь. Ӧтиклань вӧрзьӧдчас — люкасьӧ, мӧдлаӧ вӧрзьӧдчас — люкасьӧ. Сьӧд сапӧмыд вой. Муртса рӧмыд кодкӧ тӧдыштӧ кӧ. Друг аддзӧ, локтӧ нӧбъя, турун нӧбъя нывбаба. А сэки ведь турунтӧ вӧлі гусьӧн ваялӧны, пемдас мыйӧн нӧбнад, мед чирыштӧны вӧлі да. Ещӧ на нӧшта и кывлӧма, наверно, нывбабаыд, мый уполномоченнӧй ветлӧдлӧ. А уполномоченнӧйыд сы дорӧ уськӧдчас юавны, кӧні, мый, кыдзи мый воӧдчыны. Товарищ женщина, мӧдӧдлӧны. Позьӧ мыдлан турун нӧбйыд усьӧ. Где здесь у вас дорога? Кузьма Ирна оз шӧйӧвош. У Потшиса, у Маега, сквозь землю дорога, везде дорога. Кее пон сюръя и всё есть. Вот и гӧгӧрвоа, кыдзи мый муннысӧ, кытчӧ мый муннысӧ. И Кузьма Ирнат вообще ся турун нӧбтӧгыс и вообще кытчӧкӧ пырас. Мӧдӧд сьӧкыд водзӧ мый вӧлӧма, кыдзи мый воӧдчӧма сиктсӧ, но Кузьма Ирнат та бӧрын кывсьыліс уна-уна рочасьӧма. Вот татшӧм вӧвлӧмтор уполномоченнӧйяс йылысь висьтышті. Став бурсӧ тіянлы.